Ke. Ma ez a vato verê mesela, ay ki mi hîştê, wexto mi qitelekê xwu de eşnawitî, ez vercû ay misena. Şima vîrovey, şima zî mi ra vajî, ez inê şima. Tamam, tamam. Ez vir, in vate mir zaf weş, kutik guşt kutik nîme. Evet. Nîlo, şima het zî, tu zî. Aleyküm selam, Supya bit, şima xeyr omey. Xeyr mîyan de, Allah razî bo. Xeyrlî uğurlu înşallah. Allah razî bo abi. Eno nuşte şima pire hena qij yön, ma nêvînenê ha. He, wele ma zaf, enişke de zaf. Tamam. Gird biniz. Tamam. Gereka bîya nizdî. Ez bêro nizdî. He. Weş asê nika. Ma va ki, ya, îta, îta çapraz. O tiyat mazer. Weş asê îta ra. Tamam. Vateyî verînan, ma yo vate ma ey nîyamî. Ha, ma bena gird binis. Tamam. Ez ê biceremnê mi çi, tamam, ez ê. Tamam, eşkên de binê nizdî. Ez ê binê tek gird la. Dest bîna, gird bîna. Mi binê kerd nizdî, weş o nika. Tîk nêweno. Vatê verînan kutik, guştî kutik nêweno. Bak kuma kamera ayar. Tu ferq nêken. Ti qal bik ma kaş kên. Kutik, guştî kutik nêweno. Ena vate şima pîya ziwan, ay şima Zazakî, Zazakî şima, şima dewt bî pîl, şima ay weş zon ena manaya çi. Tamam, kırmızı yazmayız. Okey, ma tamam, kırmızı yazmayız. Ma pê sîya nisên, tirkî çin ya, tirkî çin ya. Tirkî çin ya. Ne? Vatey verînyo de ma de vatin merdim her, tim tim her. Merdim her, tim tim her. Her ha vaj, ha vaj. He, ay zî est. Ewro ma dersê alfabe nêdon, ewro ma yayını test ma kerdo. Abi, Emrullah Çolîg ra. Ez Çolîg ra wa, di Darênî Sîwonij a. Ti xo bişinasnayîş, nomê mi Emrullah, peynomê mi Doğrubaş, ez Çolîg Darênî Sîwon ra ya. Dewê ma hetê Diyarbekir ra nizdî ya. Eka ez fekê Sîwon qal bikir, belkî şima binêna mi fam nêkên, çendo ke mi ra bîyar, ez tîmon ra qisey kena, ez vana ke ma ra pîyorê mi fam bikir. Yanî pêrê mi ti xo ra, Emrullah qisey keno, wazeno ku pêrê miletê ma her mintiqa de Zazakî zon xo weş qisey bikero. Înka ena qalî zî ma de esta, Zazay ma in gure kên. Vonî qutwer may, hakker şarî. Ez ena qal semed Zazayon ma vata. Qutwer may. He. Qutwer may. Hakker şarî. May hakker şarî. Şarî. Pehlîwan omey ta? Name ena ti vaj. Înka inak newe nîşt, wa şar ma bizono, qutwer, qut, ay înka tirkî vajo ra. Tirkî çin ya, tirkî çin ya. He, ay qut nîyozo ez sîn wa vajo. Ay ke xele wexto ke do patosin çi benê bin wirdî, wirdî bin munin. Xele wirdî yê erzên kergon ver. Werd kergon. Werd kergon. Kergî ti dî çî wên ya, erzên tira, ti dî tirkî tira van ye, Zazakî tira van qut. Qut. Tirkî çin ya, pey. Xeyret na bit xeyr ome. Îta da nîwazena çok tirkî qal bikir. O tirkî çin ya. Ina qalî semed çî vata. Ay mêrdemek semed xo nêxebetîyono, keyê xo de gure ca verdono, şon yewna rê xebetîyono. Ay ser ina qal vata. Hakker şarî. Şima yo vateyê verînan inê Dersim ra vajên, ez binisî. Nîlo, yo vateyê verînan Dersimijû vaj ma ra. He, hetê Dersim ra ma ra yo vateyê verînan vaj. Vaj, sotê tu yeno mi. Xo vîra kerd. Xo vîra kerd. Kutik goştê kutik nêweno. Kutik goştê kutik nêweno. Tirkî nêvana. Ma vajîm ki ez û ti ma embaz ê. Tamam. Epey Zazakî vana. Gökçe cêr de nêweno, nêweno. Kutik goştê kutik nêweno, epey Zazakî ez şima rê vaj. Ez û ti ma embaz ê, ez zirar nêdano tu, ti zirar nêdana mi. Ma paştê yobîn vejênê, ma hetê yobîn gênê, in qeyde ra. Kutik goştê kutik nêweno, zirarê yobîn, yobîn rê nêreseno. Fam bi? Nîlo, kam embaz kî fikrê yin jo, o embazo, yemno zirar nêdon yemno, coka tira von kutik goştê kutik nêweno. To zana? Fam kerd? Nêweno, nêweno, nêweno. Tamam, ben Melîke û Mecnûn, wa Melîke bêr, Melîke benê vateyê verîno zona. Ewro dersê Zazakî ma yew neşr ganî, neşr ganî yanî Tirkî tira vûn canlı yayın, ma yew neşr ganî semedê test ma kerde ewro. Ma va ke ma bonê ma eşkenê se bikir. Yanî ma va quwet ma çin o, ma çina zonê ma. Ma de vonî desmaj bigî hawayî vergî, nimaj bike hawayî mergî. Manayê desmaj bike hawayî verg. Nimaj bik hawayî mergî. Melike xêr ameya, bêj. Manayê tam weş xo nike sebeb. Înka vonî ke tu ki desmaj girew, hawayî verg in wa zerr ra bigê, tu ki nimajî ke in wa zerr ra bik ke. Kitabê qayde est, ma uca ra bineşê. Eyn hawayî merg, yanî ehend wa hêşt û tede bû. Xeyredîn abi, şey, Supya abi, de yew vateyê verînon ma ra vac, ma îta binus. He, vaj abi. Vaj. Embazên, neşr ganî bar bikîn, yanî embazan xo berşamîn, wa pêro ombaz ma wa bêro yayın êro. O Tirkî TV tira van behcînin ya da like bikîn. Bo beni tan hîrê he anişt. Ha vaj, ha vaj. E, tamam. Bo Subhî abi. E, Subhî abi, Subhî abi. Keke Subhî, bo beni tan hîrê he anişt. Her hero ha vaj, ha vaj. Mi ke der. Emrullah embaz ma hem tîyatro zono, vengî zaf weş o, deyîrî estî. Heme çî esto. Heme çî est. O îta Diyarbekir de zî melim o. Melim o, yo meslek lisesi melim o. Ê, ma emser îta dest pê kerd. Xêr ser ma îta ra pê talebûnê Diyarbekir ma wendegah don ci. Wa îta de zî ma va ke Husamettin, kekê mi Husamettin vatin ma îta de zî ma yo kursê Zazakî akir. O ma êre zî ez û ma pîya şî, ma in texteyê xwu ma erêna. O ma ard ma va ma hê dest pê bik. Ma bonê senî şino, ma pê zaf kêfweş bî. Birayê mi Husamettin iz, birayê mi Hesen iz ma pê zaf kêfweş bî. O, ê, ra ma benê hewê xo on, la enke çew çin o, kes çin o. Yew het Dersim ra yew vateyê verîno ame. Kam vano se, çi vano? Hîwan embaz ma esto, von zûro ra çîyê nêbeno. Yanî çê bidî het yenid kîye ya, ma von kîye, yin von çê. Zûro ra çîyê nêbeno. Eya. Ma tat fekê Çolîg, zûro ra keye nêbeno. Eya, hur feko diz binus. Çunkî îta de embaz ma hur kişto estî. Ene Diyarbekir iz binus, ene Sîwrek iz binus, ene Çolîg. Zûro ra, ha, şima von jûr. Ne, bina, kelîma da reyna binus, kelîma. Jûr. Jûr ya kî zûr? Yin von zûro, nuşt zûro. Zûr nîyo, jûr. Ma de von zûr. Zûr nuşt. He, zûr nuşt. He, zûr, zûro, zûro binus. Zûr. Zûro. Zuron ra. Îvon zuro ra, ne çin o. Ha. Zuro ra. Zuro ra. Çê nêbeno. Çê nêbeno. Ya. O, vay zana kurd zome. Zuro ra çê nêbeno. Emla, yo, embazê ma tu dêr mi nawit to ya, aya zome, zana ti xêr ome ya. Zena, zana ti xêr ome, ya zana. Dersê kirmancî dona. Ha. Sosyal medya ya dersê kirmancî dona. Zur. Zur ra çê, ma von keye. Çima ser? Homa razî, Homa razî, Homa razî. Way mi zana, ma to ra hes kerd, xeyr ome, zana zî, yanî dersê kirmancî, dersê kurdî dona sosyal medya ser de. Ya zî weş peyo, şarî rona, semedê zon kurdî ra nê, xebat virazena îta, xebatê ya zî, ma se, yanî mileta ma mîyan zî qedirgiron a, weş û war bi. Şima ser. Ez wazena ke hevalê zana, hevala zana, ti zî Zaf veng. Şima fehm kên? Ez fehm nêkena, ê ra bo. Vona, pê mi de zaf merdumê estî ya zî, neşirganê sirfa kena ya. Vona o mazo zezono, vona şima na xebat viraşt, vona ez pê kêfweş bîyo, vona ez qayîl o zon kirmancî, zon zazakî ez pêrin weş ir û aver şir, vona, yanî çî ma eno, ma qayîl î ki miletê ma ên çer zonoz bimus, hem kirmancî hem zazakî, vona ez ders kirmancî dono, şima z ders zazakî dono, vona ez yeno neşirganê şima, uca de zî mi ra di milet yena,